إلا الله والله أكبر. Fadilah Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatir rasyidin wa arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddina wa jami'il amwatil mu'minina wal mu'minat wa nakhussu khassatan Sayyidina Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, wa ila Sayyidina Syekh Muhammad Saman Madani, wa ila Sayyidina wa ila Bantani, wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhina, wa Allah al-Karim Rahman, yataghashshahum birrahmah wal maghfirah, wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wal akhirah, wa ila hadratin nabi wa lin nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada ini malam kembali kita selalu diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikannya umur sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Ta'ala, diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, sehingga kita bisa kembali mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita membaca wirid-wiritan dan doa bersama, kemudian diteruskan dengan rutinan kita pengajian di setiap malam Sabtu, yaitu menunggu-nunggu waktu Isya. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan daripada maghrib tadi sampai sekarang ini semuanya diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi catatan kebaikan terhadap kita untuk modal kita menjadi keselamatan kita dunia sampai akhirat nanti. Amin, amin ya rabbal alamin. Di minggu yang lalu kita menyebutkan tentang cara daripada kita meminta maaf, taubat daripada ghibah itu, di antaranya engkau, ujar Imam Atha Ibni Abi Rabah rahimahullahu ta'ala, engkau berjalan datangi urangnya, kemudian ikam kisahakan bahwa ikam menyambati inya. Bila jarnya ku ampuni, alhamdulillah. Bila jarnya aku akan ambil hakku, ikam ku ampuni tapi bayari. Nah, kita bayari. Kada cukup hanya dengan bersalaman aja, kada cukup kita nang Allahumma sholli ala, ya nah, sudah aja. Jadi itu dosa nang kecil-kecil aja itu terampuni. Kalau dosa-dosa nang ganal itu harus berkisah dahulu lawan urang nang pernah kita sambati. Kemudian sambungannya, wa qala Sayyidi Ali Al-Khawasi rahimahullahu ta'ala, mimma yuqifu al-muridu anit taraqqi wuqu'uhu fi ghaibati ahadin minal muslimin, wa man ubtuliya biwuqu'ihi fi dzalika falyaqra'il Fatihatal kitab wa suratul Ikhlas wal mu'awwidzatain wa yuhda tsawabuha ila sahaifi dzalika syakhsa. Fa inni ra'aitu Rasulullah sallam fil manami wa akhbarani bidzalika. Wa qala al-ghibatu was-sawabu yaqifani baina yadayillahi azza wa jalla yaumal qiyamati wa narju ayyakuna dzalika bidzalika. Dan berkata Imam Sayyidi Ali Al-Khawasi rahimahullahu ta'ala, ujar sidin, setengah daripada yang menghentikan akan murid daripada naik akan martabat yang tinggi itu, yaitu jatuh ia dalam mangupat salah seorang daripada kaum muslimin. Jadi jar sidin, ujar Syekh Ali Al-Khawas, seorang aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, guru daripada Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, seorang wali kutub bujur-bujur aulia. Ujar sidin, di antara nang maulah kita nih murid kada kawa naik-naik pangkatnya di hadapan Allah, kada mau naik-naik derajat kita di hadapan Tuhan tuh. Itu jar sidin di antaranya kesalahannya karena si murid ini jatuh ia di dalam mangupat salah seorang daripada kaum muslimin. Artinya, apabila kita tuh beguru lawan orang, misalnya beisi guru, walaupun guru kita wali, kita kada kawa jadi wali, kada kawa kita benaik-naik derajat kita di hadapan sidin, atau derajat kita naik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa maka penyebabnya kada kawa naik ya? Karena kita masih katuju menyambati orang mukmin. Bila masih aja kita tuh lah katuju baya sambatan, derajat kita kada mau naik di hadapan Tuhan. Kaitu-kaitu pang sudah, jadi orang biasa pang sudah. Kalau sudah orang nang derajatnya tinggi di hadapan Allah Ta'ala, kada mau lagi sudah baya sambatan tuh sudah. Nah, jadi nang maulah orang tuh kada mau naik kelas di hadapan Allah Ta'ala, yaitu kita itu katuju mangupat orang. Nah, jadi mun kita ni masih katuju basambatan tuh kaum muslimin dan muslimat aja, masih kada mau naik-naik lagi derajat kita. Nah, ini ujar Imam Syekh Ali Al-Khawasi rahimahullahu ta'ala. Di antara sesuatu yang menghentikan murid daripada naik di hadapan Allah, martabat nang tinggi, jatuh inya di dalam manggibah orang beriman. Nah, jadi mun kita hendak naik di hadapan Tuhan derajat kita, maka jangan sampai kita itu katuju menyambati orang beriman. Dan barang siapa dapat bala ia daripada itu. Nah, maksudnya dapat bala itu diuji Allah Ta'ala, ternyata kita termasuk orang nang katuju menyambati orang. Maka hendaklah ia jar sidin membaca surah Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, membaca Fatihah empat jar kita tuh. Kemudian ia hadiahkan pahalanya kepada seseorang yang ia upat itu. Jadi bila kita nih pas menyambati orang, supaya kita ini terampuni di hadapan Allah Ta'ala nih lah, kawa kita naik derajat kita nih. Cara taubatnya kaya apa? Menurut Imam Ali Al-Khawas nih, ikam baca Fatihah jar sidin, ikam baca surah Al-Ikhlas, ikam baca surah Al-Falaq, baca surah An-Nas, dihadiahkan pahalanya lawan orang nang kita sambati tadi. Karena jar sidin, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpiku, dan ia mengkhabarkan akan yang demikian itu. Nabi madahi kaitu caranya. Bila kita nih menyambati orang, apalagi nang kita sambati ini orangnya innalillah sudah, nang kita sambati ini meninggal dunia, astaga, arwah si anu bahari itu, ikam bungul banar ngintu tuh jar. Arwah nih masih disambati lagi, kita sambati, bah, nyaka hidup sidin tuh jar, anu, bah, di sini nang rancak kehilangan kendaraan tuh sidin tuh pang malingnya jar. Nang sambati ini mati orangnya sudah kita nih, walaupun bujur itu nang sambati itu. Nah, mati orangnya, itu makinnya ai bukan hanya qul huwallah aja, bukan hanya Fatihah aja, Yasin kalau perlu kita hadiahi, imbah tuntung kita menyambat astagfirullah jar kita, istighfar, habis itu A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'an turja'un hujungnya. Imbah itu jar kita, pahalanya ulun hadiahkan lawan nang ulun sambati tadi tu nah. Nah, kan sidin dapat pahala nih. Ketika kita membacaakan ayat nang anu Yasin tadi itu, nih jar malaikat, kan kita orang ahli sunnah wal jamaah meyakini banar bacaan orang hidup tuh sampai aja. Sampai, mun kada percaya mati dulu pian, ini kita hadiahi barataan. Ya lah. Kenapa maka nang yakin kita sampai ya? Inya ujar ulama tuh lah, ujar Nabi itu pindah aja, pindah daripada alam dunia kepada alam barzah. Nah, kenapa maka banyak ulama kita nang menyebutkan mereka tuh Napa ngarannya tu hidup? Hah? Kita kan bila lewat pekuburan tu sunnah membaca, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, wa inna insyaallah bikum lahiqun." Assalamualaikum jar kita. Hukum menjawab, maucap salam tu apa? Sunat kalo leh. Menjawab pang wajib. Cuma kita kada mendangar. Ulun bila liwat nih, datang tadi kan liwat situ, jalan situ nah. Cangang, baca qul huwallah, baca napakah, pahalanya jar ulun bagiah barataan situ. Assalamualaikum, ya nah. Jangan kita bila di hadapan pakuburan, hung, ya laju, ya nang tabrakan rancak tu. Bahantu, jakarnya bahantu saurang nang kalajuan. Nah, kita hadiahi buhannya tadi tuh. Jadi ketika kita nang assalamualaikum jar kita, maka mereka ini hukumnya wajib menjawab waalaikumsalam. Ya, cuma kita kan mendangar. Amun mendangar kita mencaricing tu pang bukah, wurung, ya bisa kada mayu tanah lagi bukah sudah. Nya lain alamnya sudah. Kan lain alamnya, cuma inya dapat manfaat daripada kita. Dapat manfaat jua bila kita assalamualaikum tu kita doakan salamat kalo nih. Nah, ada urang, apa ngarannya tuh, Imam Hasan Basri bahari tuh didatangi urang. Seorang ibu mendatangi sidin. Guru, napa jar Imam Hasan Basri? Ulun ni sayang banar lawan anak ulun tu nah. Ni siang tadi meninggal dunia. Ulun handak malihat kaya apa inya di dalam kubur. Apakah inya nyaman kah, kada kah? Amun jar Imam Hasan, jadi Imam Hasan Basri, mun ikam handak malihat, ikam kena imbah sambahyang Isya, sambahyang dua rakaat. Ikam baca Alhakumut Takasur sakali, kemudian pulang rakaat kedua Alhakumut Takasur pulang baca. Berarti kan baca salawat sampai tuntung, sampai taguring. Insya Allah ikam malihat di sini. Bulik ai lagi si perempuan tadi tuh, mamanya tadi. Imbah maamalakan ngintu tadi, soalnya tamimpi. Anaknya dihirit daripada kubur nih, dibawa ke dalam neraka. Nah, belanggu macam-macam, pakai api dicambuk. Ayo jalan, ayo jalan, ayo jalan. Tabangun sidin, menangis langsung. Handak melihat pang han. Mungkin wani lah malihat lah. Mesti meninggal laki ya lo, meninggal bini ya, ulun malihat ja. Ah, dusa gin malihat ja. Aku nang ada di atas pelapon warai. Hihihi. Misalnya tuh leh. Nah, imbah itu melihat pian disiksa oleh Allah Ta'ala, oleh para malaikat dibawa dalam neraka. Bangun malam itu jua. Datang lawan Imam Hasan Basri. "Assalamualaikum guru." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar sidin. "Ada apa?" "Anak ulun dalam neraka guru," jar. "Innalillah," jar sidin. "Nah, ikam handak malihat, besedekah jar sidin ikam. Ini nah, bulik nih, ikam besedekah. Saapakah, niatakan hadiahnya gasan anak ikam." Bulik ai, sebelum bulik besedekah sidin. Habis itu si Imam Hasan Basri tadi guring lagi sidin sudah. Imbah sidin guring, bamimpi lawan si anak nang disiksa tadi nih. "Guru, pinandu lawan ulun lah." Jadi jar nang si Imam Hasan Basri, "Kada pinandu. Mama ulun hanyar datang wadah pian tadi tuh. Mama ulun hanyar datang wadah pian. Nang ujar sidin ulun dalam neraka tuh ya ulun nih." "Eh," jar sidin, "maka ikam di dalam surga nih. Mama ikam tadi bepadah dalam neraka. Hanyar bulik mama ikam." "Ih, tahu ai aku," jar nang si anak nih, "tahu ai. Tapi aku hanyar dipindah Tuhan ke dalam surga." Kanapa jar Imam Hasan Basri nih? Kanapa maka dipindah? "Tadi ada urang lewat di pakuburan kami, ini kuburan ini jumlahnya 70.000 orang nang mati di situ nih, semuanya disiksa dalam api neraka. Lewat urang nih, sakalinya urang nang lewat ini membaca salawat sakali aja, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, jar. Pahalanya ulun hadiahkan lawan bubuhan pian nang di sini barataan," jar. Seketika itu jua Allah Ta'ala perintahkan lawan bubuhan malaikat-malaikat penjaga neraka, "Bangkiti 70.000, handak dalam surga barataan." Hanyar tadi dipindah Tuhan. Apakah surga lawan neraka tu parak? Jauh banar. Urang dalam neraka kada mungkin mancium bau surga. Urang dalam surga kadada kepanasan sadikit pun. Artinya jauh banar. Nah, susu kalau misalnya anu banyaki haja maksiat ja, kalau taliwati Tuhan malempar pas taka surga jar. Amun sadikitannya di dalam banar, mun banyak maksiatnya ja, ya, brong, ja, pas taka surga kita jar. Kada mungkin gitu ya lah, makin dalam lagi itu. Nah, jadi ya itu tuh di antaranya tuh lah sampai Salawat sekali aja sampai sudah. Assalamualaikum ya kita, waalaikumsalam. Nah, ini kita nih manyambati urang. Imbah kita manyambati urang, baistighfar, kita merasa menyesal, kemudian kita baca ujar sidin Fatihah ampat. Hadiahakan lawan inya. Han. Karena aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi mahabari nang kaya itu caranya. Imbah nang kita bacakan Fatihah, imbah kita bacakan Yasin, ya malaikat nih, pian dapat anu apakah makanan nyaman kiriman daripada surga ini, ini. Wah, kubur baluas, AC nah tiga buting ampat ke sini. Nyaman kalau AC, alhamdulillah nyaman banar. Jadi dah pian aja. Ya, panas ya. Ini kada lagi kipas angin kita pakai lagi sudah. Paling basalimut lagi kedinginan lagi sudah. Nah, dalam surga nah nyamannya baluas kubur. Inya kiriman-kiriman kita itu bukan kiriman nang kaya itu kada, tapi kiriman itu berubah. Dirubah Tuhan jadi sesuatu nang maulah kita betah di dalam kubur tadi, sehingga kada karasaan, kada karasaan rasa-rasa di surga sudah, padahal kada, padahal belum surga lagi. Jaka istilah kita tuh lah, ya lah tuh nang kaya PLN tuh, di PLN nya lah di situ tuh. Kita nih nyarak banar lampu nih lah, segala-galanya sini AC kawa, lampu listrik, mikrofon, nah, nyaring kaya urang jua misalnya. Talinya ganal lah. Sebuting aja dari PLN tuh. Sek ya. Nyarak banar sudah. Nah, urang nang raudatun min riyadil jannah, kabun daripada kabun surga aja, kubur tuh jadi kabun surga. Surga lah, belum lagi. Cuma ada sabuting tali manguntak ke kubur. Ini kan nyaman banar sudah. Ini surga kah Tuhan? Belum lagi jar Tuhan, belum lagi nih, masih nang kambangnya aja hanyar. Belum lagi, mah nyamannya ulun di sini sudah. Ya Allah, mudahan capati nah ulun masuk surga. Jadi jenang dalam dunia ulun belum kawin lagi. Kan bilanya handak masuk surga nih, handak kiamat, capati kiamat nih, karena kami kada sabar, nyaman banar di dalam sudah. Handak banar sudah nang aslinya, belum jar Tuhan, belum kiamat lagi, kaina dulu. Kan, munnya badoa dalam kubur sana, kiamat kita. Yang belum kawin, innalillahi. Nah, kekuatan doa nang hidup, mudahan kaina ya Allah, kaina ya Allah, belum apa-apa lagi. Nang dalam kubur, nang kenyamanannya handak banar capat sudah. Sebab sedikitannya marasai, cuma itu pun nyaman banar sudah. Surga nang aslinya kina, jaka istilah kita tuh ya nang PLN tuh, manyaraknya jadi sini sakalinya. Nang tadi kita dalam sini pang nyaman banar sudah. Nah, jadi kada karasaan kiamat, kada karasaan. Itulah kiriman-kiriman, bentuk-bentuk nang diberi Tuhan lawan urang nang di dalam kubur tadi, hasil daripada bacaan urang nang mangirimi tadi. Nah, siapa mangirimi nih? Si anu yang manyambati ikam tadi, jar. Jadi kayapa? Kira-kira tuh lah, mun sudah dapat kenyamanan nih, masih lah menuntut lagi di akhirat lah kira-kira tuh lah. Kira-kira kada lagi pang, sudah dinyamani sudah. Nah, kan bila kita napa ngarannya manyambati urang itu sama kita napa ngarannya tuh mambariakan amal lawan inya. Dan dituntutnya kena di hari kiamat. Tapi bila sudah dibari qul ya ayyuhal, qul huwallahu ahad, fadilat membaca Fatihah, fadilat membaca surah Al-Ikhlas, membaca Al-Falaq An-Nas yang kita biasanya bismillahirrahman, itu pinanya ringan banar kalau leh. Tapi pian kalau sudah mati kita nih, itu alahan pada Avanza, alahan pada nang Fortuner, nang qul huwallah sabiji itu cacarian banar kita, karena itu menyelamatakan. Nah, itu. Jangan kita bila orang nang betahlilan, diam aja. Aku sebuting gin cukup ai jar. La ilaha illallah, dah diam aja sudah. Soalnya nang mati ini tahutang wan aku kada bayar-bayar lagi jar. Bila kita pamalar kena, mun kita mati orang kada baca jua, orang makanan hanya ada tangan. Tapi bila kita nang la ilaha illallah, la ilaha, bujur-bujur pang. Jangan la ilaha illa illa ya. Hilang. Allahnya hilang, la ilaha illa warai lagi sudah. Nah, itu yakin-yakin aja kita. Nih, sampai Nabi mamadahi kayak itu tuh. Lalu ujar Nabi kita bahwa dosa mangupat itu dan pahala yang dihadiahkannya itu akan berhenti di hadapan Allah pada hari kiamat. Dosa kita menyambati inya sampai. Pahala nang kita kirimakan sampai. Maka kami berharap bahwa pahala bacaan itu akan menghapus dosa mengupat itu. Jadi, nih, inya menyambati pian, tapi pian dibarinya macam-macam, kayak apa pian nih? Mudah-mudahan ya dimaapi ha sudah aja. Nah, selamat kita. Nah, itu. Jadi mun kita tang kada sengaja misalnya lah tasasambati urang tuh, udah baca Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, pahalanya ulun hadiahkan, itu aja sudah. Hidup pang, munnya hidup ya sama aja jua. Gasan tabungan sidin. Kalau misalnya nang mati haja, amun nang hidup nih, kita tasambati urang nang hidup misalnya, dibari jua sama bacaannya Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Mu'awwizatain, dihadiahkan gasan pahalanya lawan si tu inya nang manyambat, nang kita sambati tadi. Nah, itu ujar Imam Syekh Ali Al-Khawas. Qala al-Imamu Qatadah radhiyallahu an, anna adzabal qabri salasatu aslasin, sulusun minal ghibah, wa sulusun minan namimah, wa sulusun minal bauli. Bahwasanya azab kubur itu terbahagi tiga daripada sepertiga. Nang kabanyakannya tuh sepertiga daripada azab kubur itu tiga nang gawian nang maulah disiksa di dalam kubur nih. Mudahan kita jangan sampai menggawi nih lah. Nang pertama, sepertiga daripada ghibah. Kabanyakannya urang disiksa dalam kubur itu, ujar Imam Qatadah, karena gara-gara menyambati urang. Kada sampai minta ampun, kada sampat minta maaf. Hah? Nomor HP-nya kada tahu. Mbah sudah tahu dan nang kaini nih kita nih lah, oh kaitu caranya lih, cara betaubatnya nih. Nang pertama jar Imam Atha Ibn Abi Rabah semalam kan datanginya. Datangi kada tahu rumahnya. Yang kedua nomor HP-nya kadada. Nah, cara nang kedua ya tadi bacaakan Fatihah. Bacaakan surah Al-Ikhlas, bacaakan Al-Falaq, An-Nas. Kaina pahala kita tadi tu beimbaian datang lawan inya. Nah, mudah-mudahan pahala kita ini menghapus kesalahan kita tadi. Nah, itu. Nah, amun sampai kada kita nih lah, kada sampat minta maaf lawan urang kita sambati nih. Sepertiga urang nang diazab kubur itu karena menyambati urang kada sampat minta maaf, itu satu. Dan sepertiga lagi daripada namimah, adu domba. Napa namimah tu? Marusak hubungan urang. Napa contohnya? Ihsan nih. Ihsan lah, misalnya Ihsan nih betunangan sudah. Jadi jar Ihsan kaina anu imbah lulus kuliah jadi sudah kawin. Sakalinya ada urang kadua. Urang kadua nih, ujar anu, ujar si nang lakian tadi nih, hakunnya pang ikam lawan Ihsan tuh. Ini bakupiah tuh pahadangan ka langgar wara ai. Gawiannya ikam mun handak tahu datangi warung Jablay itu nah. Di situ inya masya Allah. Bah, banyak bibinian lain pada ikam tuh di anunya jar. Nang dikahandakinya ikam tuh nang kalima kah nang kaanam kah sudah. Jadi dia bini, masya Allah, bujur kah kaitu. Nah, akhirnya teleponnya Ihsan, kakak Ihsan, putusan kita. Duit nang ikam unjuki aku 500 ribu tu ambil ha, kena kubulikakan baasa. Takajut Ihsan, kanapa aku diputusi? Ah, jangan banyak pandir lagi sudah, aku banyak dangar habar sudah, bahwasanya pian tu katuju manjablay jar. Nah, jar Ihsan, astagfirullah. Kanapa siapa nang mahabari nang kaya ini nih? Kada kawa lagi sudah. Nang itu tuh nang merusak hubungan urang tuh, namimah ngarannya. Kita-kita di komplek nih bagus ya kalau salaman, assalamualaikum, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Kena bila ada labihan gangan sop antar ka sabalah misalnya, bila ada buah-buahan antar mangga ka sabalah rumah, bagusnya. Sakalinya ada urang hanyar pindah. Tu gin bakas diusir urang jua ngintu semalam jua, gara-gara menyambati urang jua misalnya, dudukan di palataran. Laki pian cil di mana cil lah begawi? Sungai Danau. Kalau kawin ha di situ jar. Nah, kada ah kalau jar. Kada ulun ada di Facebook nih, nah, nih laki pian kan nang baganding lawan binian nih. Nah, iya ai tu jar tu, iya tu lakiku ngintu. Ah, kada tahu habar nih. Nya baanak laki pian di situ sudah jar. Uma langsung nang bini maambil HP. Bulik abahnya, cepat ai bulik. Jangan lagi sak begawi di situ, pindah ke Tanjung haja sudah. Aku umpat mairingi di motor truk nah duduk nang bini kada tahu di urang lagi sudah. Oh, umanya umpat tarus kah? Kan nih menjagai nang lakiku nih nah. Muar banar aku jar. Uma jar nang laki baparajurit am aku di higa wahini nah. Kada kawa kamana-mana lagi sudah gara-gara ada hantu nang manyampaiakan tadi. Hantu ai ngarannya ngintu. Ya lah. Hah? Kasihan urang, kada kawa husuk lagi. Biasanya urang begawi kada suah membawa bini nih, membawa tarus. Kenapa nih? Ada nang menyampaiakan laki pian tuh baungan jua sekalinya jar. Nah. Jadi akhirnya napa ngarannya, rusak hubungan. Kada makin, nah kemana pian jar? Nukar rokok amanya ai. Nggak usah aja nih rokok nah, minum aja. Nang bini nukarakan rokok wahini kada lagi ka warung, sebab nang tukang warung nang ini pina bungas jua urangnya nih. Misalnya tuh nah, ada nang manyambati nang kaya itu, mahantui tadi tuh, sehingga hubungan rusak. Kan, rajin biasanya assalamualaikum, ini kada lagi menyahuti sudah, muyak jar. Kan, itu ngarannya maadu domba. Bila ada urang nang kaya itu pian di komplek tuh lah, seikung gin kacau barataan sudah. Kan, ikam tahu lah jar, kita tuh basaruanan misalnya kaya salamatan ya kalau biasanya kan. Pas taliung seikung kada ingat menyaruani anak kita, kita suruh, "Nak, saruani nak sakampungan lah," jar, inggih jar. Sanya taliung nih karena sidin lagi begawi, rumah batutupan. Sakanya bapandiran di warung. Kam disaruani Haji Adul lah jar. Misalnya Haji Adul ya lah. Kada disaruani jar. Ikam mulai dahulu deh inya tuh kada katuju lawan ikam jar. Makanya ikam taliung tarus jar. Padahal kada ingat wara ai manyaruani ke situ tuh, kada ingat anak kita nang ini nih bakuncian ma ai rumahnya jar. Kan? Baik kita antari gangan sup, sipak sidin gangan supnya. Aku tahu ai ikam nih pura-pura baik lawan aku. Haji kita, astagfirullah. Napa garang pian kaya itu nih? Aku dua kali saruan wadah ikam, ikam kada suah maundang aku lagi. Ikam sarik lawas wan aku, tahu ai aku sudah. Haji kita napa maka ini? Hantunya makam nah. Hehe ya. Mampus liur ja. Kada lawas kita tajual rumah kadang-kadang pian kaya itu tuh, gara-gara bahualan kaya itu tuh kada nyaman di kampung. Jalannya luasnya jalan dapur kaluar. Kenapa pian sarusup-sarusup higa pisang, kada hakun lewat di depan rumah sebab itu musuhku jar, padahal kada. Kan? Jalan dapur ya nang tajajak nang paku picik segala macam-macam tuh. Padahal luasnya jalan, jalan dapur, kenapa yuk kada hakun maliwati rumah yang di seberang tadi itu, karena di seberang tuh katuju manyambati kita tadi. Nah itu ngarannya namimah ngarannya tuh. Itu kebanyakannya ujar ulama nang disiksa di dalam kubur kena. Minta maaf kita lawan urang itu. Wa sulusu minal bauli, dan sepertiga lagi daripada kencing yang tidak bersih menyucinya. Sulus minal baul, kada tiis bakamih. Nah, ini nih. Singgah bakamih setumat lah, jadi kira ka WC, soalnya mangamihi bahan saurang wara ai. Cus, ja. Napa nang disapuakan? Hah? Kulit salak. Lungsak langsung. Bayangkan kulit salak ya lo bah. Salah ambil nya gedang pisang nya kulit salak nah lungsak kam langsung. Kada babasuh. Nah, kena sambahyang jua, sidin sambahyang jua, cuma kada marasa salawar bau hancing. Ya lah, jadi nang laki bila begawi nang seharian hanyar bulik kan tatamu zuhur kena di pasar, tatamu asar, magrib hanyar di rumah tuh disangui tapih. Nah, salawar sangui. Tapi jangan tuh lah banyak menyangui kaya nahan alabuh katamban hanya. Ini abahnya aja sakantungan ja. Wah, hari ini bulik ai kada ja gasan basilih ja. Kaya laki pangamihan banar kah? Nah, kena katamban kah ja kada kalo ja. Nah, disangui di bawah jok tuh nah, tapi kita marasa, jadi makanya bila kita bakamih itulah bibinian kah lakian kah. Nah, jadi imbah tuntung makan tuh nih banu badaham. Gitu. Ini kena kaluar sisanya, cik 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 dia kaluar. Betul urut nah di bawahnya sini nah. Jangan urut gancang banar. Seadanya nah urut, diurut gitu nah. Nya ada sisanya biasanya diurut nah. Amun bibinian tuh ditikin nah di sini tikin nah tuh supaya guguran masih. Tuh. Jadi ja kawan di sabalah, napa am am ja. Memang kaya itu. Satu lah. Jadi kita perasaan sudah pina sudah bersih, hanyar kita imbah tuntung babasuh bakamih itu ambil sedikit. Nah, itu. Ambil banyu, percikakan di tapih nah. Jadi amun seandainya tuh kita kan bodoh, pas basah tapih, hah, bakas tadi tuh nih, bakas percikan. Walaupun itu ada sedikit bakas kamih misalnya, itu dimaafu aja sudah. Kita nih supaya yakin lah, jadi batuntung bakamih tadi itu sudah macam-macam babasuh, betul ambil banyu nih. Nah, supaya ada nang sedikit anu, banyu nih. Jadi mun imbah tuntung baudu kita, aku ni barasih kah, bakamih lah, hati basah. Oh, tadi nang bakas kusimbur tadi lah. Nyawa sagayungan manyimbur kada, sedikit aja. Supaya kita tuh jangan ragu-ragu. Kayaknya basilih, tapi urang sudah waladdallin, kok nyawa basilih pulang buka ka rumah. Anu jar, basah aja. Padahal basah tuh bakas urang nang kapurancingan baudu warai tadi tuh. Nah, kecuali pian dasar bujur marasa. Imbah baudu kan kadang-kadang kita ni lah nang nya ngaran manusia, no, kadang-kadang tu lah pas kita batunduk, cus ja kaluar. Basah titikan di lintuhut, banyu biasa ai, nya kan jadi saya bujur palir jua. Titik jua ai misalnya tuh. Tuh nyata ngintu sudah. Tuh nyata itu anu banyu kamih sudah. Nah, mun seandainya kada kawa jua lagi, misalnya kaluar tarus nih misalnya, hitungannya sulusil baul, mau kada mau, ini pikih nih, dalam pikihnya nih. Pas ka WC membawa plester. Plester ya, plester. Lakban. Anu kapas, anu plastik, panyu tuh plastik lo. Nah, bulang surbania lagi sudah. Bebat. Ini lalakian nih lah, tahu binian kaya apa nih? Ini lakian nih bebat lagi sudah. Nah, sembahyang lagi tak. Seandainya ada di sini jua tuh lah, nah, aja itu dimaapi sudah. Kada kawanya kadang-kadang mun urang dasar pangamihan tuh pian, Allah, terus titik, titik kamih, pas rukuk, dus ja. Nah, basah. Kaya apa sembahyang kaya ini nih, kada tagarak awak bakamih. Ya tadi caranya. Nah, masuk imbah batuntung bakamih, sudah jua, batu lakban lagi nah. Jangan terlalu pisit banar, kena ngalih macul. Nah, batu dah ai lagi, tuntung sembahyang, pacul lagi, sudah buang lagi ya. Nah, itu jadi kita hati-hati jua tuh lah bakamih nih han. Makanya Imam Syafi'i memadahi bila kita bakamih itu tuh di kloset nih bakamih, babasuhnya jangan di situ, bapindah ka turun ka bawah nih itu. Karena kan biasanya bila kita bakamih itu kita membasuh cus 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 ja, naikan pulang ka burit-burit sini. Nah, bila tuntung ini bujuran nih lah, bila tuntung bakamih itu basuh pulang nah itu. Burit nih basuh nah, basuh. Kalau ada kita babasuh tadi tuh, tes, ya naik basah. Nang di bawah nih kan ini anu nih kamih nih kita babasuh, naikannya pulang murancing tadi. Hah? Ya tadi tuh kada marasa kita nang kaya itu tuh. Akhirnya napa ngarannya pas dalam kubur dipukuli malaikat. Nah, jadi bersihi. Atau bagusnya lagi itu bila kita bakamih itu khusus tapih bakamih. Tapih bakamih kecuali kaya kita di langgar nih misalnya tuh lah, kada katu dihatiakan. Imbah sudah tuntung pang anu dah. Amun kita di rumah basilih dulu, imbah basilih hanyar kita baapa ngarannya anu tapih basah gasan sembahyang. Itu nyata aman sudah, itu nyata aman itu sudah. Nah nih, tiga macam nang ini jar ulama. Ujar Imam Qatadah, kabanyakannya urang diazab kubur, di antaranya karena manggibah urang. Yang kadua karena katuju madu domba urang, marusak hubungan urang. Ini nang kada minta ampun maksudnya nih lah. Amun manggibah, tahu sudah pian caranya minta ampunnya kaya apa. Kemudian namimah nih pang, ya kaya itu jua kita. Kita padahakan, ulun minta maaf menyambati pian semalam. Aku sudah pindah ke Jakarta sudah jar. Hanyar minta maaf kita misalnya, mun dimaapinya alhamdulillah. Mun jarnya sini, jadi aku kada rela tu pang, kecuali ikam ongkosi anakku kuliah sampai setahun jar. Nah, bahaya am kita berat nih, ongkosi aja ya. Nah itu, yang ketiga gara-gara kada tiis bakamih. Apalagi bukan kada tiis lagi, dasar bakamih kada babasuh. Napa aja kita pina singgah di higa WC kada sakalinya bakamih. Cus, ya. Kita tuntung buhancing kadang-kadang di terminal tuh buhancing. Di higa nang urang maandak anu basusun motor. Ya di situ pang bakamihan sudah. Babasuhnya ya lawan nang daun pisang tadi tuh. Nah, daun pisang ya nang untung ada napa ngarannya tuh nang kulit kanas ya Allah. Kemudian qala Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi masirin fa ata ala qabraini yu'adzabu sahibahuma faqala innahuma yu'adzibani wa ma yu'adzibani fi kabirin amma ahaduhuma fakana yaghtabun nas wa ammal akhar fakana la yastanzihu min baulihi. Ujar Sayyidina Jabir, kami bersama Rasulullah dalam suatu perjalanan, maka bertemulah dengan dua kubur yang disiksa akan kedua penghuninya. Nabi ini tahu di antara mukjizat Nabi itu pian apa ya? Mengetahui urang nang disiksa tuh tahu. Inya jar napa ngarannya tuh? Jin lawan manusia aja nang kada tahu. Binatang tuh tahu bahwa di bawah tuh Makanya orang kakawanan rajin, ayam tuh tahu bahwa itu disiksa. Pas urang imbah meninggal dunia, andaki ayam di atas kuburan tu bila inya pina nang buka-buka-buka tu, inya mendangarnya nang gedung macam-macam tu. Kita kada mendangar. Nah, di antara mukjizat Nabi tu, Nabi tahu ni urang dalam kubur. Pas Nabi bajalanan, Sayyidina Jabir nih, bajalanan para sahabat nih. Nah, jar Nabi nih, ini disiksa nih berdua nih. Nah, ini disiksa, ini disiksa jua. Kaduanya ini sedang disiksa dan tiadalah kaduanya disiksa dengan kesalahan yang besar. Ini jar Nabi nang berdua nang kubur ini disiksa nih, dipukuli malaikat nih. Cuma kesalahannya kada ganal jua jar Nabi. Membunuh urang kada, mencuri kada. Napa salahnya? Adapun salah satu daripada kaduanya, maka ia selalu berbuat ghibah kepada manusia. Ini katanya berarti urang. Dan yang lain ini, nang sekungnya ini, tiada bersih ketika buang air kecil. Ya tadi tuh, kada bersih. Lalu dalam sambungan riwayat hadis nang lain, sambungannya, "Eh Jabir," jar Nabi, tuh ambil anu, tutuh pohon kurma tuh nah, daunnya tuh nah, tatak. Lalu ditatak, tak, tak, tak. Dibalah dua oleh Nabi, diandak sebutingnya, sebutingnya diandak jua. Jadi jar Sayyidina Jabir, "Ya Rasul, gasan apa daun kurma nih? Nih gasan nang palapah kurma diandak di kubur sini nih sebuting ini." Jar Nabi kita napa? "Salama ini masih basah, maka aku berharap mudah-mudahan Allah ringankan siksanya di dalam kubur ini." Nabi berharap lawan daun kurma, coba pian pikirakan. Bisa lah mengaji daun kurma nih lah. Kalau kau misalnya baca Yasin, kada susahnya. Jar Nabi kita, mudah-mudahan selama ini daun kurma ini belum karing, nama aku berharap mudah-mudahan Allah ringankan siksanya. Jadi ujar Imam Nawawi di dalam kitab disebutkan, Nabi berharap kepada daun kurma supaya Allah ringankan siksanya. Kalau secara akal kita, bah napa ini? Jakanya baca Yasin sekali di situ, jakanya mengaji, kurang lebih aja berharap. Karena benda-benda di alam dunia nang ini, ini ada bacaannya. Benda anu batu tu ada tasbihnya. Kodok tu lah bila inya musim hujan, kok kok kok, kadang-kadang lah bila belum musim hujan nih nak lah banyak. Itu napa? Inya kada inya nang bunyi ngintu pang. Inya baca tasbih. Bersyukur inya karena ari hujan. Tuhuk sudah kada kemarau. Tuhuk sudah inya kada kebasahan misalnya. Lalu kek kok kok kok. Nah, semuanya ada. Binatang-binatang tu, iwak tu nah, bilanya timbul aja. Itu pun ada tasbihnya jua. Batu, ujar ulama, ujar Nabi kita, ada tasbihnya jua. Nabi kita nih bila bejalan di Makkah nih lah, batu nih, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Jadi jar Nabi, "Waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam." Jadi jar sahabat nih, "Siapa nang manyauti salam? Siapa nang pian jawab ya Rasulullah?" Itu tadi batu tadi tu nah, jar Nabi. Tu nah pohon kurma tadi mengucap salam. Tu nah anu nah, tu nah, tu nah. Kita nawar kada mendangar. Makanya ujar Imam Nawawi rahimahullahu taala, Nabi berharap dengan tasbihnya daun kurma, mudah-mudahan kada disiksa di dalam kubur. Itu bisa meringankan siksa kubur nih, daun tasbihnya aja. Dan kita kada mendangar. Bagaimana jar sidin kalau kita bujur-bujur nang betasbih? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah. Dasar ada bacaannya. Nang kada kadangaran haja bisa meringankan siksa kubur. Apalagi nang jelas-jelas la ilaha illallah, la ilaha. Makinnya ya lagi itu sudah. Nah, itu dalil ulama kita nang menyebutkan bahwasanya urang nang bebacaan itu nyata sudah sampai kepada urang nang mati tadi itu. Nah, Nabi berharap ke situ. Buat kadada gawian Nabi itu sia-sia. Kada jar Nabi mandak daun kurma warai supaya kanaungan di bawah. Kadanya kaitu pang. Ya jar Nabi kita supaya tuh kada disiksa lagi, diringankan tuh. Imbah diandaki selama napa tuh ngarannya belum karing. Nah, makanya bila nanu tu rajin kadang-kadang daun kita nih karena daun kurma kadada yang lah daun nior. Nah, ya lapah-lapah nior nah andaki. Kena bila nu ganti atau nang kambang. Ada lagi batu, nah batu andaki situ. Tapi batu tu menukar, jangan batu urang diangkuti. Urang mulah jam, urang mulah handak maaspal. Iyalah, handak maaspal nih, hilangan batu urang, saya di pakuburan kuitan seorang maandak. Iyalah, Kadang-kadang kita nih lah urang buhan panguburan nih, maaf lah, namun misalnya kadang-kadang kita anu ja andaki anu ja kambang, langsung mamatah ampun urang, trak patah, tak kita tajak sini. Ini ampun kubur nih, padah lu lawan anu anaknya, mana urangnya. Jangan sembarangan kita maanu. Kambang urang nang nyata-nyata banyak di pakuburan sabalah, maalih ka kuburan kuitan saurang. Bamudal manukar kambang jua misalnya. Nah, batu bisa aja. Nah, itu istimbat ulama kita tuh. Jadi mun batu tuh awitnya, mun batu tuh kada balalayuannya mah lagi, tapi nukar jua ada nang bajualan tuh nah. Jadi lawan ada jua nang mamadahkan nang diandaki. Jadi kambang, apalagi daun kurma tadi, apa, daun nyiur, apa haja tuh nang hijau-hijau tuh. Tapi diandaki, lain nang tumbuh nang, aku jua kada salang lagi ja tuh nah, kuitanku ja hibak lawan rumput sudah jar. Tuh betasbih banar tuh ja. Itu tumbuh surang inya tuh kada betasbih, nang itu diandaki karena Nabi maandaki, nah jar Nabi andaki. Amun nang kaitu kan sagala nang puhun pisang ai tabang situ andaki di kuburan kuitan sudah kada bamatian lagi nya, nah baanakan nya situ. Kan lain ni diandaki rumput, jaka misalnya kita manonton ni nah rumput ni di pakuburan nih, anu ditataki barataan. Habis itu andaki pulang baasa, hijau masih, nah itunya batasbih gasan nang di dalam kubur tadi itu. Nah, jadi inya kada usah gin lagi ja, anu, sudah ada batu jua situ ja, tuh rumput ada jua situ sudah. Kada jadi baca Yasin lagi di pakuburan. Maksudnya nang itu tuh, nang ini nih mun kita kada kawa tabaca, tapi mun kita ada ka situ baisi lah nah, baca qul huwallah, tahlil, macam-macam misalnya, nyata sudah banyak sudah. Bah, jakanya hidup tuh lah, jakanya basuara tuh, terima kasih, jar sidin nyata kira itu sudah. Cuma kita kada mandangar, jakanya mandangar, bah, kada hilang sandal paget dua tuh pang sudah. Ya lah, kenapa ya bukah mendangar nang terima kasih tadi itu. Makanya jar ulama tuh lah, kalau kita ziarah kubur tuh sebenarnya sunatnya tuh malam, malam nang apa nih afdal malam Jumat. Cuma yakin pang kada wani pian malam Jumat ziarah kubur tuh sudah. Ya lah. Kada baca Yasin lagi. Apanya kan nang baguyang karas pisang apakah. Nah, inggih, jadi Nabi kita melewati pakuburan tadi, ternyata Nabi tahu ini diazab, disiksa. Nah, apa kesalahannya? Yaitu katuju manyambati urang, nang kadua bakamih, kada barasih, babasuh nintu. Nah, jadi kita perhatikan tuh nang buhancing. Jadi jakanya mun ulun tuh biasanya lah pagi makai tapih, dah sore itu ganti lagi sudah, tapas ai lagi sudah. Kenapa ya? Kalau kita kan kadang bakamih situ nama, ya kalau ada, apalagi kita cium, ya aja buhancing jua aja. Maka tadi kita imbah sembahyang asar nih, imbah sembahyang asar kita cium tapi kita buhancing. Berarti kita wajib baasa sembahyang asar tuh. Kenapa ya? Nyata karena najis sudah itu sudah. Nang alih inilah imam nih gini, nang imam-imam nih, nang jadi imam nih itu harus barasih itu. Amunnya imamnya sudah babini, nang bini harus bisa manapas tapih tadi pulang, manapas baju laki gasan sembahyang nih. Jangan dicampur lawan baju anak nang batahi nang itu tuh. Tahinya belum masih di salawar, buat dalam mesin cuci, bem bem brrrr, ya. Napa aja pina ada nang pina kuning-kuning di baju laki nih. Bu harum pang pakai minyak harum ya lah nang ya. Cuma ada kuning sedikit. Ya nah, itu nah. Jadi makanya bila anu tuh lah nang bisi anak nih, bila nang sudah bisi anak nih, baju anak kumpulakan anak. Jangan dicampur lawan baju kita nang gasan sembahyang nang tuha nih. Amunnya anaknya kada sembahyang, anak kita masih halus lagi. Nah, ini tabuat pampers sabuting dalam mesin cuci tadi, napa babulu baju barataan. Nah, jadi pisahakan nang bakas kamih kita basuh dahulu, nah dikucak-kucak dahulu, imbah dikucak-kucak bersihi hanyar buat situ. Jangan bu kamih terus timbai. Mana abahnya kupiah pian mana? Buat situ. Gamis pian mana? Buat situ barataan. Nah, itu nang ngalih tu kita. Akhirnya sabarataan masuk naraka sarumahan. Gara-gara si bini kada bisa batapas. Ya lah. Nah, kemudian cabang iman yang ke-45, kaina insya Allah ikhlas dalam beramal. Nah, sudah habis kita membicara masalah gibah, panjang lebar sudah. Kaina masalah ikhlas pulang. Nah, sampai kah sudah, San? Jim, sampai kah sudah? Kira-kira sudah. Nah, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, barataan salamat dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا وأولادنا وذريتنا من عبادك الصالحين. سلمنا وسلم ديننا وسلم أهلنا وسلم أموالنا وسلم جميع بنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله سيدنا محمد وعلى آله والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.